13 сыл сборная России һырыттым. 18 сыл бокс, мин боксластым. Эҕэрдэ аэро-спортивнай канал сурутааччылара саха спордун сүгүрүйээччилэр ахсынньы 14 күнүгэр Өрөгөй спорт комплексыгар иккис төгүлүн «Вызов Севера» профессиональнай бокса улахан түһүлгэтэ буолаары турар. Оннуттан ааттаах буоллаа боксердарбыт хайда бэлэмнэнэ сылдьалларын эһиэхэ анаан көрдөрөөрүбүт Өрөгөй спорт комплекска бокса залыгар бардыбыт. Ахсынньы 14 күнүгэр оттон ити этэн аһарбыппыт курдук «Вызов Севера» профессиональнай бокса түһүлгэтигэр сахалартан Баһылай Егоров, Петр Васильев, Михаил Варламов, Назар Андреев, Николай Пшенников киирсиэхтэрэ. Оннуттан любительскай бойдар эмиэ баар буолаллар. Саха уолаттара бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсиэхтэрэ. Оттон сүрүн болҕомто Василий Егоров, Петр Васильев, Михаил Варламов, Назар Андреев уонна Николай Пшенников киирсиилэригэр буолуоҕа. Оннуттан бука барыгытын күндү көрөөччүлэрбитин, спорду сүгүрүйээччилэри биһиги Өрөгөй спорт комплекска күүтэбит. Ол оннуттан кэлэҥҥит уолаттаргытыгар ыалдьаҥҥыт ыһытаан-хаһытаан күүс-көмө буолуоххут диэн күүскэ эрэнэбит. Дьэрэ, көрөххө эрэ. Вася Егоров кэлэ илик эбит. Бириэмэ төрдү-төрдүнү сааст. Билин киирбэппит иһин. Аа кэллэ дии, Петя Васильев ровно тиийэн кэллэ. Оһолоро. Дьэрэ ровно мына биһи залга кэлбитигэр Петр Васильев аҕатынаан Баһылай Баһылайов Баһылаевтын тиийэн кэллэр. Уоттар. Бүгүн дьарыкка тугуй Петя? Взрывы у нас. Взрывная работа уже. Подводимся. Ыйааммыты түһэрэбит, хайыбыт. То барыта взрывной барыта. Дьэ, онно то тоһойор аламмыт билин ыйыталастыбыт, онно то дьарык иһигэр сылдьаммыт эмиэ ыйыталаһыахпыт. Бэлэмнэниитэ чөйдүк ааһан иһэр курдук. Дьэ. Оннук по. Дьэ. Последний этап сезоночки. Табардыбыт. Аразы батыһан барыахха. Оннотон манна Артур Иннокентьевич Пахомов сырдык аатын сүгэр Олимпийскай эрэ спортивнай оскуолатын бокса иитиллээччилэрэ күүстээх дьарыктара ааһа Саха эрин боксатын инники эрэллэрэ Уоннаттан биһиги бүгүҥҥү геройдарбыт Василий Егоров, Петр Васильев бу уолаттар курдук эмиэ хаҕалаабыттара. Уоннаттан ааттарын, суолларын номнуо оҥостоннор профессиональнай ринга киирсэллэр. Оттон бу любительскай боксаҕа Саха сирин боксатын инникилэрин дьарыктарын эмиэ көрдөрөн ылыахха. Василий Васильевич билигин 5 хонук хаалла дии. Холобура вызов севера профессиональный бокса киэһэтэ буоларыгар. Оннуттан Холобура, Петя биһиги яһын түһэрэрин бары билэбит. Онно былырыын эмиэ олус үчүгэйдик киирсэн кыайыыны ситиспитэ. Оннуттан бу сыл буолан баран эмиэ вызов Северовытыгар быйыл буоллаҕына олус күүстээх утарылаһааччы дии. Бастаан утарылаһааччыбыт туһунан ыйыталаһыахха. Утарылаһааччыбыт ким диэнтэй? Аатбыт Шахрият. Шахриер Ахмедов диэн этабыта. Аха, дьэ. Инта хаалыкка кэпсэтиин. Оттон Шахрият Ахметовтан тибиһи буойдарын көрбүппүт эддер любительскайга. Биир киилээх киирсээччи. Любительскай иккитэ призер буола сылдьыбыта. Техничный боксер. Ону билэбит. Так улахан ыйааһыҥҥа киирсибитин көрө илик. Үөрэттэҕэ бүтэһин ити биэс бойдаабыта. Где-то икки ылайан балтараа курдук дириҥгэ атаххар эбит. киирсиитин. То холобура бу профессиональный боксаҕа бары билэрбит курдук улахан боксердар буоллун, бу хаҥа хаҕалааччылар буоллун элбэх ыйааһыны үүрэллэр уонна холобура биир күн буолан баран буолуо биир күнүнэн ыйааһыннаналлар диye. Ол кэнниттэн ыйааһын кэнниттэн бойга дылы кинилэргэ восстановление төһө бириэмэ бэриллэрий? Холобура биир күн толору бэриллибэт буоллаҕа Икки уһуккуча почти. Примерно до обеда ыйааһынналлар, уонна хасынныгар хасынныгар киэһэтигэр Ээ, сөп. Почти оннук курдук буолан таххар дии. Оннуттан холобура кыччаабыта диэххэ бат аҕыс сэттэ киилэ буолара буолуо түһэрэллэрэ. Онно бастан 10-12 ха дьэ онно то восстановление өттүгэр туох хайдах маннык методическай туохта бааллар? Бастаан оттон хаалыахха туохха ыйааһын түһэрээһиҥҥэ диэн биһиги урут һыыһа түһэрэр бисугун кэтэ-кэтэ ону маны аһаабакка билигин олохтолоро аһыы дьон үөһээ дьон ыйаан түһэрэллэр хаҥа метод баар онон барытын ол методын диэн оттон печати кыратыттан билэр микро биологическай туохтары маамата биолог буолан быраас буолан. Барыта кыратыттан ото туох баар ити витаминизация өттүн олох Билэр. тарбах курдук. Аа. Онно ол ыйааһын түһэриитигэр холобура бэйэн хайдах көрөҕүнүй? Айн биир киһи маннык бииртэн биир ыйааһын түһэриититтэн восстановлениетыттан иин көрөн үөрэнэн иһаппа. Үөрэнэр була кинилэртэн уже опыттаах буолла. Уон аҕыс сыл быһа дьарыктаммыт киһи ыйааһын туппут киһи диэн это бөрө диэххэ сөп. Оннук ба. Билигин киниэхэ ыйааһын туһунан мин улаханнык ыйааһыммын түөһэн аһыыргын тугу гынаргын эйэни туудаһан барбаппын бэйэтэ төбөтүгэр төбөтүгэр баар. Аха. Хас киилэринэн по плану баран иһэ кинини. Аха, уонна тача Шахрияр Ахмедовтын киссэргит төһө эрдэ биллибитэй? Сүүрбэччэ хонук иннинэ. Сүүрбэччэ хонук иннинэ билиннэ. Ол иннинэ биир биир Армениятта дьыл баар тыллаах аспыт. Холобура биһи буолааны бу туох икки быһа дьарыктанныбыт. Бэлэмнэниигит аҕаламмыта. Лааҕыр бардыбыт олох. Паарабыт диэн это хас неделя аайы паара арыы улахан ыйааһыннары кытта международный уолаттары кытта элбэх элбэх үчүгэй уолаттары кытта туран кэллэ. Ол аата бэлэмнэниигит икки ый барда, онтон поэтапно хаһыс этап билигин то уже заключительный Уже этап. заключительный этап. Яһан эрэ тутааһыммыт хаалла. Уонна барыта туох баар лааҕырым барытын Москва бартын үс этабы барытын ааспыта ааста. Оччоҕуна бэлэмнэнии барыта Москва ааста, онно манна түмүктүүр хака иһигэр буолла турар дии. Да, тоҕо диэтэххэ Мин отон манна Саха сиригэр профессиональный бокса диэн ото именно профессиональный дьарыктанар диэн вообще суох диэххэ сөп. Парада турарга олох киһи суох. Олох онно плотный үлэлээһин. Тоҕо плотный үлэлээһин диэн отон олох ынара булаантан тыачына киһи бар. Тостубут киһи баран иһэр. Хаалбыт киһи хаалан иһэр. Аны нэдиэлэ спарринг буолар, үстээх спарринг. Бэйэтэ күрэхтэһии курдук. Ол хас нэдиэлэ аайы биир ый хас нэдиэлэ аайы күрэхтэһэн кэллэ. Онон киниэхэ холобура билиннэҕэ биир сыл тиийсибитэҕин диэн спарринг партнер диэми күрэхтэһии курдук спарринг. Оннук буолла. Ону күрэхтэһии туохха аҕалла, күрэхтэһиигэ аҕалла. Аха. Тоҕо инньэ диэн ыйыталлар, тоҕо киирсибэти иһин диэн. Профессиональный бокса диэн это любительский бокса буолбатах олох атын көрүҥ, икки олох атын көрүҥ. Тоҕо биир именно пробка үс этабы үс ыйы быһа ааҕыаххын Оччо аастаха дьэ биир готовый киһи киирэр. Аны кылгас холобура этиилэр төһө киирэллэрий? Холобура кылгас уведомлениенан эмиэ дьоннор киисээччилэр дьоно холобура бэлэмэ суох киирэ алан бараннар бэйэлэрэ хайааччылар. Хаһан даҕаны бэлэмэ суох киирэ суох ханады. Оннук баар. Оннука хим биир олор 100% мен бэйэҕин итэҕэйэр булаххана киисэбин эрэ булаха киирэҕин любой спортка даҕаны ити еще опаһаны түөтэрин буолла. Оннук. Түөт минутка Эн ичилиитэ суох киирдэххэ уже бэйэси угулу булуоххуна. Олох только мин ити постоянно этээччим кинигэ кыратытта кыратытта дьарыктаах булаха киирэ киирэ сатааман диэн. Олох бэлэм эрэ буллахха. Вот ити биһи былырыын манна Африкаттан кэлбит Африка төгүллээх чемпион Намибия буолла. Ынырык күүстээх буола эбит олох. Туох үс арааны 12 арааннакка үс буойдаабыт буолабыт. Ынырык титуллаах буолабыт. Тоҕо биһи Африкаттан кэлэн манна отон улахан климатизация боруоҕа диэммит улаханнык наадыйбатахпын манна булан икки быһа бэйэбит хачайдын эрэ Только харахтарбытын эрэ көрбүппүт онно. Былырыҥҥы ошибкаттан киһи үөрэнэр. Оннук булла дии. Өлүүн билин любой моментҥа любой киһи опаһына киһи буола. Өлүүн олох четко дьарыктаан дьарыктана кэллибит диэххэ. Аха. Дето бүгүҥҥү дьарыкка туох хайдах былаан турарый? Дьарык былаана. 10 мүнүүтэ скакалка уонна 10 мүнүүтэ взрыв. Үлэтэ. Да, туохха сүрэҕэ үчүгэй тохторун курдук. Билигин уже бүтэһик этаптар буолар. Сүрэҕэ үчүгэй последнее буолар уонна взрыв буолуохтаах. Ол аата арыы туохха скоростка уонна взрывка эстиигэ диэн буолларба дии халыттахха онно болҕомто уурулар. Соревновательный туохха. Ол взрывка надо. Просто, конечно, аҕа сараан улахан канан баран онно үчүгэйдик оххор буллаххына биир үчүгэй удар баар баар. Тактическай киһин арыллан биэриитин күүтэн баран дьэ. Зырыптыы үчүгэй буоллаха. Алтан такайаһаны барды биир дата быһарым. Сөп. Онно та ахсыс бойго буолар ба профессиональный ринга. Инан ахсыс биир бойбутун аахпатахтара. Аахпатахтара, онон оттон тоҕус бой буолар ба дии уопсайа. Спарринг аахтаппытына элбэх буолла. Дьиҥнээх күрэхтэһии курдук буолла. Спарринг жестко буолааччы. Олох бэйэтэ улахан тыҥааһыннаах, ыһыылаах-хаһыылаах киирсиилэр ааһылар. Аа, онну барта бары клубта бары Москва кэлэн мунньусталлар, онну бэйэлэрин улараны эмиэ күрэхтэһии курдук нэдиэлэ аайы ыыталлар онну. Онтон оннук күүстээх спарриҥҥа киһи хайдан таххар били. Тренер бу иккискэ кэлэр. Именно тренер кэлиэ ман. Уонна мин икки буолан таххыбыт. Ол былырыын Ону манна учуонайдар элбэхтэр этэ. Учуонайдар. Баар буола түспүттэрэ ыһыы-хаһыы. Киһи буккулаан алар буолла. Оннук тулаады. Оннук көрөн уже киһи буккулаан ыксаан аллахпыт. Онтон маннык диэн ыйытыахха чоо. Былырыыҥҥы эппиэтэ уонна быйылгы Бу киисээрэ сылдьар Петя туох уларыйда диэх. Туох өттүгэр уларыйыы. Олохтоох бырыган уларыйда диим. Бэйэм ханаабын. Ата эн олох аттыгар арыллыы сылдьаан бу куруук сылы быһа. Отону быһа аттыбар ыртым. Оннук. Быйыл үүппэ тоҕуста отутун туолуох таһаҕан дьыл. Таҕан төрөөбүт күнүн күнүгэр чугаһаата бу. Хаамай хаамай чугас киһитэ. Куруук аттыгар бааргын. Онтон туох өттүгэр уларыйда диэн айыгыный бэйэн бэлиэтигин. Дьарык өттүгэр, өй-санаа өттүгэр, туох бар бар өттүгэр барытыгар уларыйда. Дьэ, онон 14-үскэ көрөбүт бу. 14-үскэ олох туох бар баарбытын бар суохпутун биэрэбит. Уонна бу дойдубутугар, дойдубут норуоппутугар, норуоппут хаҕабыт сиригэр бэлэх уунуохпутун наада. Дьэ, онно буллаҕына бу туох диэн ыйытыахха. Бу уже туохха киирэр туохпут. Бу бүгүҥҥү устар кылгас биэриибитигэр ыҥырыы курдук ыйытыам. Уонна буллаҕына бу Саха сиригэр профессиональнай бокса хайдыытын бэйэ хайдах көрөҕүнүй? Манна профессиональный бокса хайдыыта, конечно, манна күрэхтэһэр буолар буолар. Дьиҥнээх просто дьарыктаналларыгар суохтар. Условия суох. Олох суох манна дьиҥнээхтик профессиональный дьарыктанар. Икки любительскэттэн олох атын көрүҥ. Тоҕо диэтэххэ, бу паара кэлэн манна любителлэргэ тоторугар бүппүт манна. Манна атын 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 атыттар. Кэннэ буолаана үстүлэр арахтарыгар уонна манна тыккадааһыҥар үлэлиир буолла. Плотно үлэлэһэннэр суох. Тоҕо да профка була ыһыы-хаһыы маны плотно оҕус үлэлэри сөбүлүүллэр. Иннэ дьыаларын ааҕаллар ини. Ол бити бие биивэ киристэр. Бити биэгэ оххонон олох атын. Ими баты күстө охуулар. Манды тыкайдааны куулар өһөргө табыллааны аахпаты полка. Барта акцентирибинер куулар аҕалды. Күстээх удаардарын. Ол аранысылар. Оны атактара турайдан манны. Улар ман теккалээбэттер маны. Наадалаах момеҥҥа туору Наадалаах биир удар быһаарар. Онно арыздан быраазный оҕус буолар. Анна ойоҕоско да биэриэх курдук, онно да манан ойоҕоһунан да биэриэх курдук, кулгаахха да биэриэх курдук. Арый туох оҕус. Оралталаах. Оҕус. Уонна бэчээккэ даҕаны кыра алталаах гына кисэллэр. Оны биир удар быһаар. Биир плотный удар. Биир биир плотный биир дөшө жоҕустунда киһин уже мөттүү буолар. Ону көрө сылдьан киирсэн. Ону Офсайд туруга хайыаххын наада. Күүскүн тэнитиэххин наада буда. Күүскүн тэҥнэн аадьы киһигиттэн көрөҥҥүн эбэн-эбэн иһиэххин наада. Дьэ, уонна Василий Васильевич бу буолаары турар ахсынньы 14 күнүгэр Өрөгөй спорт комплексыгар «Вызов Севера» профессиональнай бокса киэһэтигэр бокса сүгүрүйээччилэрин, саха спорду таптааччыларын, саха сирин олохтоохторугар ыҥырыы тылгын этэр. Бастатан туран, Саха сирин олохтоохторугар боксаны сөбүлүүр эдэр уолаттарга, эдэр ыччатыгар, боксаны сөбүлүүр дьоннорго барыгытын бу Вызов Севера ыҥырабын уонна барыгытын эҕэрдэлиэм этэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, доруобай, үчүгэйдик чөл олоҕу тутуһугутар баҕарабын. Да, оннук, оннуттан ахсынньы 14 күнүгэр көрсөйпө. Көрсөн ба? Да. Петр Васильев Якутский бриллиант диэн оттон таптал ааттаах киһигэ биир күүстээх боксербут. Ахсынньы 14 күнүгэр Шахриер Ахмедовтын киирсиэхтээх. Оннуттан билигин киэһээҥҥи дьарыкка эмиэ кэллэ. Кини бүгүҥҥү дьарыгын былаана. Эстэр күүскэ үлэлиир, ол аата нууччалыы эттэххэ взрывной күүһүн эбинэр дьарык буолар. Онтон Василий Егоров дьарыга скоростка буолар. Эрэ Петр Васильев Ньурбаттан төрүттээх дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах боксера ахсынньы 14 күнүгэр Шахриер Ахмедов диэн боксер утары таккыга биэчэр сүрүн буойа Петр Васильев уонна Шахриер Ахмедов буолуо. Шахриер Ахмедов туһунан кэпсиир буоллахпытына, биир да кыайтарыыта суох төрт төгүл Россия чемпионатыгар финаллыы сылдьыбыт боксер буолар. Уолаттар 62 киилэҕэ киирсиэхтэрэ. Онтон билигин Петр Васильев 5 күн иннинэ үлэлии сылдьарын көрөбүт. Ринга киириэхтэрин иннинэ Петр Васильев скакалкатын түмүктээн эрэр. Онно взрывка үлэлиэхтээх. Биир взрывка үлэлиин да Петя. 10 взрывов по 20 секунд. Минут 20. Такие взрывные. Тренер курдук турамын да Работаем, работаем дейін. Дэрэ бириэмэтэ буолла. Оннуттан билигин грушаны кытта киссе барыхтаах. Финалга кыайылаан. 10 пластин, 10 взрывов. Дарак бэрээдэгэ дии. Ага. Ну и бег будут. 10 минут обычный монотонный бег и 10 минут со взрывами манна залга иһигэр сүүрүөҕүм. Да, Петя, онно то бэлэмнэнии хайда баран иһэр бой бой буолара 5 күн хаалбытыгар. Блин, ведь созгонка, слив диэн ааттанар профторга. Это до этого уже, чтобы 10 килограмм слить, 10 килограмм набрать. За счет гликогена он хайанар. Да, оннотон билигин эһиги бойгут чемпионскай бой буолар буолла дии Россия профессионалларга чемпиона буоларга. Ну да, да, да. Тулаачын туһунан тугу билэҕиний, тугу эбэн этиэххин сөбүй? Да, сборныйга билэр этим. Бииргэ даже олор хадьууппут. Биир хоска, биир сборга Сочига перед Олимпиадой. Баар этибитин. Улаата 14 сыллаахха дии. 16 сыллаахха. Ээ, Да, да, Рио иннинэн да. Сөп, сөп. Онна аҕыс сыл буолан баран Дьокуускай куоракка Өрөгөй спорткомплекс да. Оннук баһаай сыл хас. Оннуттан түгэнинэн туһанан ахсынньы 14 күнүгэр буолаары турар бокса биэчэригэр Саха сирин спордун сүгүрүйээччилэригэр ыҥырыы тылгын этэр. Всех приглашаю на вечер профессионального бокса. Будут яркие бои, которые запомнятся на весь следующий год. Блин, аргыйай дьарыктара түмүгэр тиийэн эрэ восстановительнай хамнаныылар буола тураллар. Петя киэнэ хаҥа хаҕалынна. Василий Егоров киэнэ арый түмүгэр чугаһаан эрэр дьарыга. Асырда апельсин си-си-си Урока тытыар үүрэллэр Инникте ханыырдым Рокки Бальбоа көрө-көрө Лагерьга тусто тустой Дьэ тустор рюмкабын өлөллөр ол Икки уол топпутум Кто не гонял вес, тот не знает вкус воды дьэ Аччыктаабыт буолуоххун наада буолла. Кто сыт, тот гибнет. Но сак немного надо. Сыт именно. Мискина Внимание! Знакомьтесь, это Аркадий, тренер и Нина. Он видел. Эдэр кэскиллээх боксердары таһаарар тренердар. Ну по. Работа тренера диэн ынырга дьону кытта үлэлиир. А вот это киһи Эппиэтинэһэ лаҕын бээн, оҕо туһугар. Работа не для пижона. Подход да? Психолог ким буолуххана. Психолог ким буолуххана, Либо с 9 до 6 отработал и домой. Ну тоже такое есть. Тренерами призвание води. Шей тренер. Ис искиттен. Аан дойдуга, например, 9 миллиард киһи бар дии. Киһи киһи бэйэтин олохтоох. Каждый взгляд на жизнь свой дии. Оны тренер, оны прибивайды атырбытты дии. Именно свой взгляд на бокс дии. Оны өссө maaһын табыхханаада буолла. Бу киһиэхэ маннык бассар, маннык диэн. Кыра кычок киһиэхэ вперед, танка курдук, например. Уһун хатыныр вторым номером. Оны иҥ көрүөхтаахпыт дии. Ото холобура итинни иһиттэрэн ыйыттахха тренер уонна иитиллээччи бар дии. Ол иккардыгар маннык сибээс хайдах буолуохтаах ситим? Обязательно именно туох буолуохтаах. Киһи киһи анык синхрон диэн буолар, синхронизация бар буолуохтаах. Эн истиэхтээххин тренер тылын. Хаамай туох диэн тренер тылын истэ. Истиэп буоллаххына, төбөр ылмат буоллаххына, значит это синхрон диэн суох. Ну, либо от тебя хорошего спортсмена не выйдет. Блин, дальше туох былааны иппите. Так, сейчас 10 минут восстановительного кардио хаю. Он на 10 минут со взрывами хүрэ. Онон бүтэбин. Бүгүҥҥү дьарыктан төһө астыннын табиат? Табиат бэт, бурда кондициям шей. Былааннаабыты курдук баран Восстановительный тугум времям тугум барда шей. Лаҕан көрөн жаба, атыбар бар ба. Со стороны всегда виднее ба. Иккис хонугуттан үһүс хонугуттан уже үчүгэй буолла. Оттон холобура Москваҕа бэлэмниир сбордара ааһан баран манна Хахайдыга кэллэххэ иһин биир атырбат. Биир биир икки күн биир икки күн ыарахан курдук этэ. Онтон уже билигин уже яма бар буолла. Акклиматизация ол яматын ааста. Уже Москва үс курдук буолла. Үөрэннэ. Москва. Ол этэ. Москва режим оннук по хасырдата турухуна была. Хасырдата геһаҥи деді. Иначе туда хитиспэ. Режим. Туох диэн айтаарынан билигин аҕам Баһылай Баһылайабыс уонна тренерим өссө баар дии. Да, Андрей Владимирович Вичук диэн. Бупас диэн. Бу Россия биллэр, аан дойдуга да биллэр киһи. Элбэх тренердер, учениктаахтар. Чемпионы мира, UFC-га Али Багаудинов, Ким Калмык Кудряшов, WBC. Элбэх ынырык элбэх тохтаах. Онно ким Калмык ким это Бату Хасиков. Бату Хасиков. Кикбоксер. Профтар элбэхтэр онно Георгий Чалаксаев. Чалаксаев. Еще кемп астым. Онно жа баралары кытта хайса жа. О, жесткая. Охтаалык. Реально охтаан дөйөллөр уолаттар. Ол иһин олох япааны микки уол олордон турардаах. Ону ким да аһаммат. Оно сам за себя, в квадрате ты один да. Оно мир, мире животных курдук. Онно хахаатын түһэн бербэппин ханна Хахалар бу маннык манныктар тостогутнар, маннык тостоллар эбит диэбэттерин курдук дьоннана. Онтон төһө үөрэттигини? Это бойын көрөчүм, хас күнэ көрөчүм. То профессиональный бокс по. Именно к одному бою олох. Хас ый дьарыктанныбын. Киһи да аахпат. За полгода кондиция ыллым. Боевой лагерьде икки ый аастым. Бойын көрбүтү. Тэби дек икките көрдүм. На засеглись кылбаппыт. Обычно боксы боксы было. Маннык тоҕара уратыта Уратыта бу. Эми любительская школа. Эми профу любитель олатын. Илинге быһары. Илинге баары кырдьык. Тоҕо диэтэххэ биһи 300 тахха любительская бойдах 300 био. Ты международник, мен международник, поэтому тут ничего не такого нет. Равно. Да, равно, с уважением, да. Джентльменский вид спорта. Ох, 7-0 меня, кине 5-0. Меня чуть побольше. Ну, позиция тоже, учитывать надо. Кини ханнык соперниктарын кыайбыта, уонна мин ханнык соперниктарын кыайбытым. Это так не буду говорить, типа, я лучше выиграл и курдук. Ити туох баар. Бокс диэн бокс. На каждом сантиметре никто не ожидает, что тебя ждет. Ол хайдах күҥҥэ уһуктан кэлбитин, хайдах хайаабытын. Так что ринга көтүрүөр. Оннук оннук бэдэ туох бу холобура Өрөгөй спорт комплексыгар иккис киирсин буолар Кэннигэр онтон улаана төһө долгуйуу баар маннык киирсэргэ төһө петля сыллаан улаханнык маннык внимание ура таалаттым Туох диэн баарбыт ити бастаан дьэ ааспыт кыһылга таххарбар дьэ стараюсь не думать бэйэ буолбутум онтон таххар кэмҥэр буолаалар дьэ Ыгыллар киһи хайыыр. Уйунуохха наада. Убай эппитин курдук Евгений Николаевич уйунуохха наада. Оннук. Уйуннаххына эрбийдэх ийин. Поэтому так. Бу дьарыктар быыстарыгар үрдээх бак дьарыга астаҕын диэн. Сыл аҥара дьарыктанным диэн. Дьэ ол спорттан хайдах аралдьыйаҕыный? Холобура между перерывами биир ханнаран кэмнэргэ хайдах атаараҕын? Мин, например, бу бу бой кыһылга буолбута. Убай Евгений Николаевич, наш мэр города Якутска, сделал меня представителем в городе Москве. Постпредствовали, блин, Москва. Но, конечно, после спорта адаптация ыарахан буолла. В мире спорта олордам, фук-фук. А помимо мира спорта другой есть мир спорта. Коммуникации туда-сюда. Дьоннор хаамый бисиһэр, хайыы. Ол баар дьэ хаамый. Она, у меня еще быт есть. Кыра кыыстаахпын, дьиэ кэргэннээхпин. Икки кыыстаахпын, биир, биир кыһым үстээх. Ол дьэ быт, быт диэн баар. Ону хаһан, оҕо хаһан да кыра буолбат бо. Улаатан баран эйигин, миигин уже папа давай хоскуттан бар диир уже онньуурлар, хайыыллар. Оннук ол иһин хаһан да кыра дьуот, ол иһин оннук хайаабытым. Оттон эмиэ отвлекись гыннаам спорт. Биир эрэ спортунан маннык гынан олорбат буоллаҕым. Кругозор диэн маннык именно улаатааһын ба кругозор диэн. Именно не сколько ты стран посетил именно атын олоҕу көрөөһүн түгэннэри. Адаптация ба. Уна үйэм тухары спортuna дьарыктамаппын. Ресурс диэн киһиэхэ бар. Киһи үрдүгэр киһи бар син бир. Мына быһылга отуппун туолабын. Она уже өй-санаа уже уларыйан киирдим орда. Олор такой хайаан как сүүрбэ саастаах уон аҕыстаах саастаах воу диэн ону кэнэ жауап булар уже. Дисциплина баһар олох. Эт киин ча хайыр. Кыджар диэн буолбата, но все равно ресурсы диэн баар булла. Дисциплина киһи организма. Олен олох до мельчайших деталей көрөтүн, вот анаспын, туохпун бардым, если заметили бардым, хайаатын витаминизациябын, туохпун бардым, вовремя утуйабын, хайыыбын. Татета былырыыҥҥы бой кэннэ Африка бөҕөһүн ээ бөҕөс дии туран мааттым. Африка боксерун кытта киирсибитин диye. Ол кэнниттэн дьарыккар уоннаттан туох өрүккэр основной акцент уурдугуну улартыга, күүһүрдүүгэ? Ото туох механавар төбө олорон дьэ бу хайаатын дьэ потому что ааспыкка сылча юношеский максимализм да баар буолар эдэр хааһым э мен мен туда-сюда ону буолбатах токуйдаах эрэ буоллаххына биирдэ восстановись гынан токуйдаах өй-санаа биир эмоциянан эрэ буолбакка короче төбө олоро сылдьыахтаах любой улахан спортка любой сиргэ оннукна опыт диэн ол буолар Петя билигин киирсиигэ дылы 5 күн хаалла дии. 5 күн хаалан туруутугар холобура иһин биир профессиональный боксаҕа элбэх ыйааһыны үүрэн киирэҕит. Ыйааһын түһүүтэ хайдах баран иһэрий оннуттан төһөнү үүрэҕиний? Ыйааһын по плану түһэн иһэр. За счет гликогена хайыыбыт биһи. Углеводкун урезайдыгын полностью жиргын хаалараан белок эрэ. Оно уу бөҕө иһэҕин. Но бүтэһик икки күнгэр полностью хайааһаҕын, сливайдааһаҕын тукайгын. Углевода хоохча мир серым, кажется. Настроение хоох хайа, ото туйуохха наада итини. Оннук оттон биир киирсиэн тоһаҕалына бу дии, яһан түһэридит. Ото яһан түһэрэн чисто эмоцияҕын онно ыытаайыспаккын. Потому что ыйаан түһэрэр киирсээһин буолбатах. Тем бир оннук настройка хаалын. Потому что весогонка это не бой. Это часть игры. Это часть игры. Ото с опытом киирэр. Урут эдэр дьон руска ыйааһыҥҥа тостор этим. Ыйааһын эрэ онор бу киһи, аһа бу киһи уонна дьэ киирсии туһунан даже токуйдаабаккын. Онтон аһаан баран дьэ биирдэ тиийсии. Блин оннук буолбатах. Профка бары түһэрэллэр. Например, 10 кило түһэрэбин. 10 кило түһэрэбин, 10 кило набирайдыгын ол уже күҥҥэ. Полтора за полтора. Россия профтарыгар чемпион иһин киирсии буолар, онно хас ыйааһыҥҥа? 61 200 буолар ини. 61 200. 10 кило сушичканан 10 кило набирайдыым. Ото ыйааһын холобура барар киһилээх буолар, барбат киһилээх буолар, оннуттан. Ото смотрите, это индивидуальный вид спорта вот ди. Киһи араас-араас олох. Ким эрэ подхода маннык, ким эрэ, потому что профессиональный спортка олох кими да үтүктүү суохха наада. Бэйэҕин, потому что бу киһи маннык гынар, мин значит маннык гыныахтаахпын диэн. Просто эн бэйэҕэр вооружение ылаан, бу киһи маннык гынар, боруобалаан көрүөххэ диэн. Сөптөр уһуохту, бассар да уһуохту диэн гыныахха наада. Барытын үтүктэн истэххинэ хаһан да Ага, потому что киһи организм араас-араас. Определенные витамины, препараты киһиэхэ киһи араас-араас хиир буолла. Олен опыт диэн буолар бу experience диэ. Через себя барытын туох баар барара туга хайыыр. Өссө да үөрэнэ дьүҥ. Оҕор дакыттан яахан түһэрэн. Яахан түһэрэбит аа. Ото справка үчүгэй миэхэ бассар, потому что биирдэ яханнанамын набирайдыын. Мен оннук организмы оннук үчүгэй, короче, адаптациялаах. По любителям. По любителям дьэ ыарахан. Тута хатан баран дьэ дьаан хасырды яана күнүс уже кисаан онно уже хатан баран киириххина дьэ дисциплина оннук онно баар ото конечно дисциплина любой бар ото я профка яан түһэриххэ наада потому что көрбөккүт эти бары профтар хада түһэрэллэрин хыйын например эн биир киле түһэрэҕин дии например оны асыныар балтара киле биэн биир киле биэн да соперник 10 киле 15 киле би Оны ужатын булла да. Бир кило да 15 кило разница. Эн маннык туран оны хайын көрөн бу о хадай эбит диэн. Бу киһи маннык эбит. Оннук оннук это игра, короче, часть игры. Уметь надо восстанавливаться, короче. Да, ону улаанна ханарбаппын. Так что еще впереди все. Саха сирин көрөөччүлэригэр, спорду сөбүлээччилэригэр, олохтоохторугар ыҥырыы тылгын этэр. Уастууллаах Саха сирин олохтоохторун 14 декабрьга буолар вечер профессионального бокса барыгытын ынырабын. Олус үчүгэй киирсиилэр буолуохтара. Зрелище көрдөрө сатыах. Ото холобура уйулҕа өттүгэр уолгар хайдах үлэлээҕиний? Психологиятын туруоруга. Психологияны өттүгэр Психологически. Психологически кини кини честно эттэхпинэ улахан ойуннаахмын. Ол да психологически кини үлэлиир. Биһи бу кэлэн баран иккитэ бараһарта. Эбэһээт саха киһи быһыытынан итинник туохтаах буолаллар. Итэҕэл баар буолар. Итэҕэллээх. Ойун диэн. Ол киһи киисэр киһибит эмиэ ойуннаах ойун. Ол ол киһибитин уже тоһутуон диир этэ. Итинниктэр бааллар Биһи бэйэбит тохпуппут. Оннук. Аспыкка киисэригэр Маликаттан Россия чемпионунан кыайбыта. Азия чемпионунан бар. Суох, боксаҕа, Москваҕа дьэ. Онно дьэн көрбүт этэ дьэ. Дьиҥнээх киһини эрэ адам той дьэрийэр. Олох оонньотума уллар эрэ диирим. Бүт диирим. Бүтэрэн каас диирим. Дьикти. Дьикти бит аа. Дьиктилэр бааллар Оннук эбит. Уста кэллибит да бу бокса буолаар туран онон тобуоттар бэлэмнэниилэрин уста кэллибит. Эйиэхэ араас микрофона кэтэрдээх эбит оннуттан дьарык Бүгүҥҥү былаана хайдаҕый, Вася туруга хайдаҕый? Ата Вася уже спаррингата бүттэ. Бүгүн түөрт раунд снарядка туруо. Үс раунд ускорениялыа. Бүгүн основной улахан дьарыкпыт. Онон уже то яһан оҥоруута барыа. Оннотон уопсай бэлэмнэнии бэрээдэгэ хайдах бардай, төһө бэлэмнэннигитий, паятаапна кэпсээтэххэ хайдах Ото бу бой бутугар Бэлэмнэнии этаба барыта манна түрүҥкэ зал бокса барда. Үс нэдиэлээх ОФП сбора буолбута. Онтон бу икки нэдиэлэ уже бүтэһик основной спарринга турдубут. Уонна бу бүтэһик нэдиэлэ хаалла үс күн, түөрт күн. Онно блин чисто на скорость үлэппит. Ыйааһын оҥоруута диэ. Ыйааһын оҥоруута на скорость аха. Оттон холобура билигин бу вызов севера хас киилээ киисээри сылдьар оннуттан турар ыйааһын. Оттон биэн биэн киилэ 800 диэн Дьэ, Вася бэйэтэ тиийэ кэллэ. Ону Васята ыйытыахпыт. Онно туох диэн ыйытаарным. То бүгүн бу холобура биһи уста кэлбит сылбы-сорукпут диэн именно бу бокса залыгар хайдах эрчиллиилэр ааһалларын, оннуттан сүрүн сыал-сорук бу вызов севера буолаар турар. Ол оннуттан бэлэмнэниини устабыт. Онното бүгүн соһуччу диэххэ да, элбэх саха сирин боксаны даҕаны спорду да сүгүрүйээччилэригэр күүстээх этии буолла. Оннуттан тренера, менеджера, убайа буолан туранна Михаил Михайлович ити баһаарыныы хайдах кэллэ, Вася эмиэ бэйэтэ этиэҕэ. Оттон бу баһаарыныы Вася бэйэтин туга, бэйэтэ этэргэ дылы Бириэмэ да буолла, саас да кэллэ. 31 аса. То дьиҥинэн кырдьаҕас возраст потах хахаларга. Аны туол бэйэтэ баһарынан пока үчүгэй эрдэхпинэ, пока доруобуйа баар. Ол иһин билигин бу бириэмэ боксалаһан бүтэн үчүгэй үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан бу Сахатын сиригэр Саха сирин боксатыгар эмиэ үлэлээн онтон эрэллээхпит. Эрэл баар. Эрэл баар буолар. Инники былааннары то бэйэтэ эрэ буолуо. Ата бэйэтэ пока бэйэтигэр бааллар, онтон бэйэтэ этэрэ буолар. Оннуттан холобура бу хас этэй? Икки ыйан нараат түөрт кииристибит этэ дии Казаньга. Аха. Уфаҕа буолбута. Ол бойу кырдык кэпсиэх. Ото ол бойбут хомойуох иһин хэттэр уон рааннаах этэ. Оннуттан хэттис рааммытыгар сүүһүгэр улахан масешка бута. Онон бой тохтотуллар анараа судьялар баһарыыларыттан анараа барбыта. Анараа ол икки тохтуттара. Холобура Николай Михайлович бэйэм боксаҕа чугас сылдьыбыт киһигин, оннуттан элбэх үлэни оҥорбут киһи буоллаҕын дии, оннуттан судейскай да өттүгэр бука барытын ымпыктарын-чымпыктарын билэҕин. Холобура ол бойга буоллаҕына несостоявшийся буолла диэн элбэх киһи ырытан олорбута, бойу тохтоттулар, оннуттан кыайтарынан ааҕыллар эбит. Ити Кыайтарынан. быһааран Иннэ билиҥҥи холобура, билиҥҥи быраабылынан хап бу аллараа олорор судьялар эн сешка ыллаххына, төбөҕө лоп-лоп сешка түбэстэххинэ, бу аллараа судьялар хайдах сууттаабыттарынан барар. Аха. Аха. Оннук кинилэр оннук суоттаннар Вася 4-3 анара уолга барбыт этэ. Раздельным решением буолар. Я оннотон билигин бу киэһээҥҥи дьарыкка холобура 5 чаастан төһө түргэнник барар интенсивно хорсун? Блин, интенсивно скоростной. Блин, 10 минута разминкаланна, биир раунд бой стен оҥорор, онно блин, биир раунд, төрт раунд снарядка туруорбут, биир раунд спокойно против вот, соперник үлэлиир, уонна үс раунд чисто на скорость. Уонна кардио сүүрэ барыа. На восстановление. Ахсынньы 14 күнүгэр буолаары турар күрэххэ бэйэн ыҥырыы тылгын этэрэ. Саха спордун таптааччыларыгар уоннаттан боксаны сүгүрүйээччилэргэ. Бу киэһэҕэ бу биэчэргэ барыгытын бу Саха сирин боксаны таптааччылары, спорду таптааччылары, спорду сэҥээрааччылары кэлэн уолаттаргытыгар ыалдьын, Васяттан бу бэйэтэ эппитин түгэнинэн бүтэһик буойа, онон этэргэ дылы бу Саха сириттэн саҕалаабыта, Саха сирэ түмүктүүр диэн бэйэбит оннук былаанынан бу буойу былааннаан этэргэ дылы бой буолуох буоларыттан Да, билигин оннуттан дьарыгы көрүөххэ. Николай Михайлович Паппыт туораттан сылдьаммыт дьарыгы көрүөххэ, оннуттан Васяттан иһитиннэри эмиэ ылыахпыт. Вера Василий Егоров үлэлии сылдьарын көрөбүт. Оннуттан улаханы элбэҕи үгүһү эппэккэ зал атмосфератын тыаһын истиэххэ. Василий Егоров Джевен Белласита диэн Филиппины бөҕөһүн кытта киирсиэҕэ. Бары билэрбит курдук Филиппиныттан биллэр профессионал боксер Мэнни Пакьяо баар. Онон Баһылай билэрбитинэн Мэнни Пакьяо киирсиилэрин эмиэ олуһун сөбүлээн көрөр этэ диэн этиэххэ. Онон бүгүн спорт сүгүрүйээччилэрэ Саха сирин олохтоохторо бары соһуйа иһиттилэр. Баһылай боксерскай карьератын түмүктүүр киирсиитэ ахсынньы 14 күнүгэр буолар. Онон дьарык кэллэ. Сырдатыыга. Время. Тута курстарын бэрэбиэркэлииллэр. Восстановление хайдах буолар. Груша үлэ түмүктэннэ. Дьарык. Биир түһүмэҕэ. Эдэр боксердар киирсиилэрин көрөр. Курстарын өссө төгүл бэрэбиэркэлииллэр. Да, ты курдук буолар. Профессиональный подход к делу диэн. Тара күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Россия боксаҕа үтүөлээх маастара, Европа кытабыллаах кыайыылааҕа, Россия биэс төгүллээх кыайыылааҕа Василий Егоров турар. Оннуттан кини дойдутугар үһүс профессиональный бойун оҥорор, утарылаһааччыта Филиппины бөҕө буолар. Боксера буолар, бөҕөһө буолбатах, боксера. Оннуттан Вася үтүө киэһэнэн дьарык тэтимэ хайдах ааста, бэлэмнэнии хайдах ааста, аны дьэ саха спордун сүгүрүйээччилэригэр сырдатар. Бэлэм үчүгдүк ааста. Бу бүтэһик бойум кэнниттэн ый курдук сынньаммытым. Где-то үс нэдиэлэм буолан. Онно уонна биир ый иннинэ уже бэлэмнэнэн саҕалаабыппыт. Бастаан бу уйбуна Николай Михайлович манна бу Өрөгөй кииҥҥэ дьарыктаммыппыт где-то икки нэдиэлэ курдук күүспүтүн хачайдаабыппыт, сүүрбүппүт, паараҕа улахан турбатахпыт. Онтон уже кырдык үс күн сынньанан бараммыт уже бу икки нэдиэлэ манна бойга бэлэмнэнэн хаалаабыппыт. Бу бүтэһик этаппылаҕына паара турабыт, Снарядка үлэлиибит, скоростьпытын киллэрэбит, уонна основной сыал была тактическай үлэлэр. Ото билигин уже түмүк Да, билигин түмүк. Бу бүтэһигин ааспыт неделя пара турбуппут, уонна биһи биир неделянан пара уже турбаппыт. Барыта пара эппитин сиимбитин хынньатабыт, кыратык дьарыктанабыт. Холобур биһи бу иннинэ биһи аҕыс раунд пара турар буллахпытына, билигин буллаҕына холобур түөрт раунд иин пара турабыт. Уже пара айахтан турабыт, Уонна бу билин биир нэдиэлэннэнэ түөрт раунд снаряд, уонна улаана ускорение там түөртэ, уонна бүтэбит. Чэпчэки, да. Да. Күнүс буллаҕына где-то ча дьарык примерно час кэриҥэ, киэһэ буллаҕына үксүн сүүрөбүн. Олата хүүрэ хүүрэрбэр буллаҕына 120 пульскалы хүүрэбин, уонна биир час. Ол диэн туох восстановительный кардиобег диэн буолар. Оччоҕуна эн сынньанаҕын, ыйааһынын барар уонна функционалкан эбиллэр. Дьэ, оннотон бу профессионалларга үһүс бойун буолар, биир кыайыы баар, биир тон бары билэрбит курдук сешкабыт мэһэйдээн, вот кыайтары баар, оннотон үһүс бойгар Филиппины бөҕөһүн кытта, ээ, бөҕөһө дии турабын. Үһүс бойгар Үһүс бойга Филиппины боксерын кытта такаан, оннотон утарылаһааччыгын төһө билэҕиний, кини күүстээх өрүттэрэ, мөлтөх өрүттэрэ. Атан төһө үөрэттигит? Үөрэтэн, кини мин курдук эмиэ левшаҕа турар. Левша, бэйэтэ левша киирсэр. Бойдарын көрбүппүт, хайда өлөрүн көрбүппүт. Уоннаттан киниэхэ бу основной дьарыктарбыт барыта кини утары үлэлээбит. Оттон күүстээх утарсааччы, онуттан илиҥҥэ көрдөрүө буллаат. Дьэ, онно уопсай турук биһи көрдөхпүтүнэ, дьарыктана көрдөхпүтүнэ олус оттон үчүгэй, улаханнык хаҥарбаккабыт да күүтэбит, үөрүү бэлэхтиэн диэммит оннуттан бүгүн Саха сирин бүтүннүүтэ диэххэ диэ. Саха спордун сүгүрүйээччилэрэ бары соһуйа иһиттэхтэрэ. Василий Егоров түмүктүүр киирсиитэ рингаҕа буолар диэн, онон туох хайдах санааттан ити этиигэ тиийдим. Оттон бастан туран мен буллаҕына бу 2016 Рио-де-Жанейро кэнниттэн мин Парижка үлэлэммитим. Парижка буллаҕына Пандемия буолаабыта. Дьиҥинэ Россияны кыайабын мин хүрбэ сылга. Россия, Россияны кыайан баран эһиилигэр мин хүрбэ биир сылга Парижка барыахтаатым. То есть мин мировой турнирга бараммын путевка былдьаһарга. Онно пандемия буолаабыта, мировой турнир аккаастана, аккаас, аккаас, аккаастаа эспиттэрэ. Ол иһин мировой турнирга барбатаҕым, Олимпиадаттан оннук маттаҕым диэн. Онтон бу хүрбэ хүрбэ тоҕо мин тугу этэбин? Тохтор ини ини хайа да Париж потох Токио булла да. Ата мин бу 2016 сыл Рио де Жанейро кэнниттэн мин Токио билимнэн барбытым. Хүрбэ биир сылга буолбута дии. Мин хүрбэ сылга чемпионат России кыайабын, уонна эһиил сылга мин мировой турнирга бырахтаатым. Онно онно тиийэммин уже путевка ылбыт дьаһыытыгар. Онно пандемия буолаабыта, ол иһин барбатаҕым мировой турнирга. Онтон мин Токио Олимпиадаттан мата албытым. Онтон дьэ экэлэр сылга билинэн барбытым. Уже Париж диэн. Аны бу билиҥҥи бэйэҕит билэргит курдук Россия сборная барбатаҕа. Ол иһин эмиэ бу сылга эмиэ хайал матааллаан. Это блин уже аныгыскы Олимпиада хүрбэҕэ сылга там Америка буолар. Оны мин сааһым уже 35 сааһым буолар. Уже сааһым да мир билин 31 саастаахпын. Оннуттан бириэмэтэ кэллэ. Хим киһи хаһан эрэ бириэмэтигэр хим бииртэн түмүктүөххэ наада буолар. Ол иһин билигин ити биир-икки күн токуйдаабатаҕым, элбэх күн токуйдаан Ата уосанан уопсай сүбэ кэнниттэн Чугас уонна дьонун бэйэм кытта да сүбэлэһэн чугас группаттан тренердэргэ. чугас дьонум хим бир миигин любой балаһыанньа миигин миигин өйүүр диэбиттэр. Эн спортунан, боксанан да бар, там дальше хоть түрдүҥэр да киирис, хоть эн үлэлээ, биһи анаттыгар барбыт эн бэйэн решение принимайдыгын диэн буолбута. Ол иһинтэн бардын ыйааһыннаан бараммын бу бүтэһик кирсибин, именно мин бастыы кыайыыларым Саха сириттэн аҕаламмыттара. Мин ханна да тиийдэрбин онтон миигин Саха сирин киһитэ иһин биир ханна өйөөн, ховор сборныйга сылдьаммыт ханна ханна да сыртарбын хан Дубай буоллун, Таиланд буоллун, Кисловодск буоллун, Москва хим бир аха сирин дьонун көрсүбүт. Саха Оны дьонун биир аха дьонун үөрэ хим көтө көрсүбүт, да. Үчү бады көрөллөр, Карска түһэллэр, киһи уонна уолтар сборныйга сылдьан хахалары көрөн баран, сейчас явно Вася подойду дииллэр. Ну, бэйэхэ тиийэн кэлэллэр, миин өйүүллэр, поддержкалыыллар. Ол иһин буллаҕынаттан ханна да сыртарбын өйөбүлү хайыыр таҕым дии, чүүстүдуур таҕым. Ол иһин бүтэһик буойбун манна Дьокуускай куоракка дьонум-сэргэм иннигэр бүтэрэрим мин ханыырбынан сөптөөх дии. Хаамай тоҕоостоох. Да, хаамай тоҕоостоох да. Он Онно улаана Вася холобура улахан кыайыыларын тоноҕор дэххиттэн хака сиригэр хаҕаламмыттара. Оннотон хака сиригэр дьонун сэргэн иннигэр киирсэргэ киһи төһө долгуйары, төһө эппиэтинэс сүгэҕини, оттон киһи төһө даҕаны улахан профессиональный спортсмен буолбутун үрдүнэн һин биир оттон эппиэтинэс хаһан баҕарар баар. Ол ол чааһыгар хайдах? Долгуйуу бар, кистээбэппин. Долгуйуу бар буолуохтаах. Эн долгуйбат булахата это уже ненормально. Һэм мин долгуйуу бар, эппиэтинэс да бар, дьонум сэргэм иннигэр киирсэбин диэн. Но мин хас 2011 ылтан мин сборная киирбитим. 13 сыл сборная Россия сырыттым. 18 сыл бокс, мин боксластым. Опытым элбэх булаан. Эмир ол иһин бу тахаммын бэйэм бу хомуйбут опыппын туһаныахтаахпын. Онно мин настроем үчүгэй, боевой, бэйэбэр эрэллээхпин. Оннуттан настройка игра. Да, оннуттан бу ахсынньы 14 күнүгэр буолар Вызов Севера иккис төгүлүн ыытыллар профессиональный бокса биэшэригэр Саха сирин дьонун сэргэтин боксаны үгүрээччилэр, спорду үгүрээччилэргэ ыҥырыы тылгын этэр. Ато убастыбыллаах Саха сирин олохтоохторо бу буолаары турар ахсынньы 14 чыһытыгар Вызов Севера кэлэҥҥит, биһиэхэ Саха сирин боксердарын өйөөҥҥүт, биһи кыайарбытыгар бэйэҕит кылааккытын киллэрин диэммин ыҥырыам этэ. Оннотон бырааһынньык, бырааһынньыкка үчүгэйдик нострелканан кэлиҥ, үчүгэй плакаттаах кэлиҥ, былаахтаах кэлиҥ, Оччоҕуна дьэ үчүгэй бырааһынньыгы биһиги Саха сирин боксердара бэлэхтиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Артур Иннокентьевич Пахомов сырдык аатын сүгэр Олимпийскай эрэл спортивнай оскуолатыгар уолаттары күннэтэ көрө сылдьабылаан диэн. Уолаттар хайдахтарай, кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй? Уолаттар үчүгэйдэр, хандар мин манна кэлэммин эдэр уолаттары кытта дьарыктанабын, бииргэ сүүрэбит, кинилэри кытта мин бэйэм опыппын бэссэбин, уолаттары поддержкалыыбын. Холобур, Пашка Васильев, Васильев диэн уол бар, быйыл Россия чемпионатыгар иккис миэстэ буолбута. Онно бу айах күнүн хотуктааҕыта кини Казахстантан кэллэ. Онно Россия, Куба, Казахстан буолан сбордаммыттар да бииргэ. Оннотон үчүгэй ана тиийбитигэр оттон пасан хибээскэ садьыппыт интернет ситимнэригэр холбор билсэр этибит, телефоннаһар да этибит. Кини кининитэн бэйэм маннык хайдах сборга хайдах дьыахтааҕын, хада дьарыктаныахтааҕын иһинтэн бэйэм төһө убуппунан бэсэ бэсэ хатаабытым билигин даҕаны бу кэлбитин кэннэ эмиэ билсэбит. Уол үчүгэй. Мин мин холбор 2011 сылга мин хаҥа таххарбар Георгий Александрович Балакшин боксалаһан бүппүтэ. Онно как раз мин була Россия кыайабын, онно Артур Гендишин ыкса бүһүлээн хаҕалаабыт. Ол курдук булаҕанта бэйэни эмиэ буолуннук эдэр уолаттарга холбор мин кэннибиттэн эмиэ уолаттар бааллар. Пашка Васильев да бааллар, эдэр атын училище да уолаттара бааллар. Билигин үчүгэйдик бары бииргэ маннык ситимнээхтик үлэлээтэххинэ, биир эрэ спортсмен буолбатах. Уопсай спортка результат кэлэр система үлүөн наада. Тренерскэй да өттүнэн уол бэйэтэ да үчүгэй буолуон да, руководство да үлүөн наада. Холобур, билигин проезд сыаната 65 тысяча. В один конец туда-обратно 100 тысяча. Плюс проживание, питание. Ити инник бартын үгүлээн холобур результат киэлэригэр үлэлээтэххинэ мин ханыгбынан үчүгэй уолтар результаттар көрдөхтөрү көрдүөхтөрө дьаһанам. Талааннар баллар. Уну тем более билигин боксаҕа Европаҕа да барыахха, аан дойдуга да барыахха, под своим флагом уонна гимном. Ити ховор мен ханнык да көрүҥҥэ суох буолар, по-моему. Да, боксара бар. Да. Дьэ, оннуттан ахсынньы 14-үгэр сытыы хотуу киирсиини көрдөрөҥҥүн, түмүк киирсиигэр олох. Чаҕылхай кыайыны ситиһэргэ баҕарабын. Махтал иһитиннэриини. Дячокка. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон ахсынньы 14 күнүгэр уопсайа аҕыс бой буоларыттан алта рауннаах 75 киилэҕэ биһиэхэ Никита Малгин киисээрэ сылдьар, оннуттан Никита туһунан ыйыталаһыахха, кини бэлэмнэниитэ хайдах баран иһэрин эмиэ ыйыталаһыахха. Никита Түөкэһинэн дьарыгын түмүктэннэ. Бастаан этиэм ити отпечаткалаан иститтэр. Хэттэн бэс бода. Хэттэн аҕыс сүс. Хэттэн аҕыс сүс. Ол аата 70 кило 871 курдук буолуо. Ата ол курдук грубо. Дьэ оннуттан бэйэн тускунан кэпсээ, хантан сылдьаҕыный? Оннуттан көрөөччүлэргэ наар хаһыс иккис профессиональный бойум буолбу да? Былырын киирсибитим табылар. Аха. То все неофициально киирсэ сылдьыбыт үстэ. Студенный сылдьан. Онтон бу официальный иккис бойум буолар. Киирсэр киһим Узбекистан киһитэ Мухаммаджон Рауфов диэн. Оттон видеоларын көрдөххүнэ еще ол быһалаах. Попроще батахыт да индио курдук такуйда. Окей, то блин, оттон хайаппын. Соперника бэлэмнэнэ сылдьааммыт. Ага. Ото настроем еще боевой. Онно боксаҕа бэйэм любительскай бокса ситиһиилэрбин кэпсээх көрөөччүлэргэ сырдат. Мин былаана 15 ааспыттан боксалаан саҕалаабытым. Билигин былаана 25. Уон сыл буолла. Ити дьартанар пуппар республиканы каячым. Оны то всероссийский турнирдарга Класс А. То она тохтарга. Хамы улахан ситиһим диэн тоха киссээр Чемпионат России. Улахан дьоҥҥо. Аха. Хамы улахан ситиһим ол бар. Оттон бу холобура соперниккин төһө үөрэттигиний? Холобура кини көрөн бараҥҥын туох өрүтэ күстээбитэ, какая сторона диэбит курдук. Ото физически күстээх бай, аха. Онно тох мииттен уһун. Размах рук эмиэ. Аха, размах. Ото тоҕус. Долговязый хоос буол. Хас хэттэн тоҕус мииттэн чэ үс төрт иин. Наһаа оннук не критично. Удардаах иин хоос буола видеоларын көрдөххүнэ. А так Ото бэйэм сирбэр диэн кыайа сатыыбын бу би. Оннук буолта. Былырыын холобура улахан түһүлгэҕэ буоларбата. Бу Саха сирин болельщиктара сүрдээх элбэх киһи кэлбитигэр таххаргар долгуйугун төһө хайдах аһардыбыккын? Та наһаа долгуйбаппын так. Ото биир мандраж баар бу биир. Любой киһиэхэ мандраж баар бу. Ото просто туох чаһаныыр бой бу биир диэн. Наһаа оннук хоттордохпуна кыайдахпына иһин биир улахан туох охтой диэн спорт по иһин биир Но иһин биир кыайа ата кыайа сатыыбын бо конечно иһин биир оннук сыаллаах кисэбин бо ата ата былырыын үчүгэй баайытык оҥорбут эттэр проведениелара киһи боҕо меник болой ханаата бастакы турнирым диэник башыннары полный зал ата не полный зал бэйэтэ эми улахан турнирдага кисээччи Ону ылаана наһаа инник жестко элбэх буолааччы инник башын толору. Бу бастакы инник эле. Ата ол холобура толору болельщиктарга ыһыылара-хаһыылара хас биирдии үчүгэй плотно табыгайын оо инне хаһытыылара иһиллэр булаа. Онно киһи хайдах чувствуйдур рингэ иһигэр. Это эбиэххэ наада я. Өссө. Эбэн иһэххэ. Бэйэн таптардаххына миистээн. Ой. Пай, тавыхха наада ини. Онно то манна бу профессиональнай боксаҕыттан Сахабыт сирин күүстээх боксердара Петр Васильев, Василий Егоров дьарыктана сылдьаллар. Оннуттан тэҥҥэ дьарыктана сылдьаҥҥын кинилэр туруктарын, онно бэйэҥ туруккун хайдах сыаналыыгыный? Киирсии буолуо биэс күнүнэн. Турукпут еще Василий Егоров андьахай улахан опытный спортсмен. Кини уже подготовкатын еще бо. Васильев Петя олаана кини тоон подготовкатын баппын кини Москваттан кэлбитэй. Бу аҕыйах хонук буолла дии. Ота еще быһаах көрдөххүнэ. Михаил Варламов туһунан этиэхпинэ. Бигэ үлэлиир бута. Панчерга. Кини туһунан кэпсээтик Михаилтан эмиэ иһитиннэрии ылыахтаахпыт. Оннуттан паараҕа тэҥҥэ тураҕыт да? Михаил Крылов. Михаил еще Постоянно дьартынар күҥҥэ иккитэ стабильно дьартынар этэ. Үлэли-үлэли. Адьахай чаһы курдук киһи. Олох профессионал диэх курдук да? Халайбат, хайаабат, нуойдаммат ийэ. Мин карта нуойданамын им бойлели Ай ай диэн. Киниттэн оннук тылы истибэккин. Кини хо, кини вообще чаһы курдук киһи. Дьэ, оннуттан профессиональный боксаҕа бэйэн туох сыаллары-соруктары туруораҕыный? Халкы профтарга көһөр баҕа санаалаахпын да. Оттон, оттон мин стилим арый профессиональный хоос. Үксүн любительскайга туох хоос дьонуга хоттороочу манык жестко кота сылдьар дьонноруттан, челнокка сылдьар дьоннор. Эни дьоннору мин постоянно жестко эрэ Оттон профессиональныйга арый эр хооспа. Онон мин хойут хоосуйун уһуктабын. Онон миэхэ үчүгэй дьаһаныым. Сөп түбэһэр. Миэхэ сөп түбэһэр аха. Тулуурдаахпын диэн. Онон а то кыайдахпына дальше көрөм. Былаан эрдэ этиллибэт диэн курда. Бастаан бой диэн курдук. Бастаан бой. Уонна спорду сүгүрүйээччилэргэ ыҥырыы тылгыр. 14 декабря кэлээрин Көрөөрүн, саха уолаттарбытыгар ыйдаарын. Да, махтал Никита биһи кыайыыны баҕарабыт, оннуттан Эһиэхэ махтал. чаҕылхай буойу көрдөрөргөр махтал. Та Миша бойга дылы 5 хонук хаалла, оннуттан билигин дьарык бэрээдэгэ хайдах баран иһэрий? Бүгүҥҥү дьарык туохха уопсай акцияны уурулларый? Основной объем ылбыппыт, блин, уже чисто тактика, уонна весогонка буола турар. Аха, то яаһын түһэриитигэр киирдэххэ төһө яаһыны үүрэҕиний, кистэл буолбатах буллааны көрөөччүлэргэ сырдат. Чисто профессионал быһыытынан тута үнэр ол. Түөт киилэ, түөт киилэ, түөт бес. Оннарды таһалым. Балтараа ый, биир ый. Сөп. Онно буллааната бу профессионал боксердарга, хаха боксердарта таһаамай кэнники кэмҥэ активнай эм булаа. Уже төрдүс бойгун оҥорон ыран дьэ. Онотон холобура любителлэртэн улахан уратыта баҕар сорох көрөөччүлэр билбэттэрэ буолуо, ону быһааран биэрэр. Любительга диэн дьарыга уопсай барытатын бу. Хайаан. Подхода, да? Подхода, дьарыга уонна под одного соперника уже дьарыктанаҕын. Онтон уже любительская более общее диэххэ Очоҕуна уопсай эрчиллиини барыта хаха иһирэр аас. Хаха иһирэр Пупанчырга. Это холобура билиин эн оҕолору эмиэ боксаҕар чиэ-чиэҕин онно киһи төһө мэһэйдэтэрий? Холобура сорох ол соперник холобура олох аралдьыбакка сосредоточен оло бойга эрэ бэлэм дьаблата эн былаана оҕолору эрчийэр-чиэҕин оннукка киһи мэһэйдэппэт. Туохар улаханнык урбак нормальный. Пока бу хас түөт буйдаат мэһэйдэппэт аахадахтаан. Оннук. Хака эрээр иккис бойум болар бабат да былырыҥҥы вызов северин. Биир Онтон кубок туох диэн бата поездка Содружество поезд диэн Стран буолар. Содружества. Поезд стран Содружества. Всех приветствую. Ага, дьэ, аны Филиппка биэрэххэ тылы. Тренер, менеджер, да? Тренер, менеджер. Все, все, все в одном. А то бу хаҥа хайда турар ба. Профбокс олен тохтара хохпа. Деление, да, по этим профессиям. Вот обявит хают. Үлэлии хатыгыдьыт. Михаил аттыгар сылдьар тренера киһиттэн ыйытыахха, холобура Михаил былырыын Саха сиригэр киирсибитинээр быйылгы буойуттан арыы уратылаах холобура поезка киирсибит. Уже, ага. Подход арыы уларыйбаҕа Уже аҕыс раунд. Алта раунд это де. Блин, бу аҕыс раундга көстүбүт, онно соперникпыт да еще. Уже атын, ага, титуллаах, Африка чемпиона. Онно бары Африка простой дьаһаныыллар. Так Африкалар үчүгэйдэр. Физикалар да үчүгэй, түргэттэр. Онно самый ыарахана диэн нестандартнайдар. Бээлэрэ оннук своеобразный техникалаахтар. Эмискэ ыстанан киирэллэр, скоростара да үчүгэй. Ону подход буолар ыарахан. Классик буотахтар буолан. Соперниги төһө үөрэттигитий биэриттэн күүстээх анализ барар буолаа Аха, хата видеоин бар, бойдарын, бойдары көрдүбүт. Биэхэ бассар соҕус, правша, манык. Спина прямая диэххэ да? С прямой спиной можно со сдвоенным зайти. Подход булуохпут дии Миша опыттаах, бастакы раунда көрүөхпүт. Главное, чувство, чувство булуохха наада. Скороһын көрөн баран, тактикатын көрөн баран. Хайдах киирэр, хайдах уголунан барар, көсөххөйн хөпту, хуохту диэн. Биир бастыыр ааннаттан тактическай былааннаах киирэн баран по ходу боя биир уларыйар да? Обязательно. Угу. Барда не по плану барен У всех есть план, где куда, да? Пока, вот да, пока не пропустит. Холобура бу Москва барбыппыт. Ол простой диханааппыт техникада тугу да хоох курдук ыксаппыта диэн. Айо проф боксер ахан. А? Москва. Ага. Бу простой бай удардар пул ити бар. Траектория атын, техниката атын, ага. Ну, издевай даст пипит. Төрдүс раундга ыксаппыта ол. Оны били профессиональный Сжимай. Дьиҥнээх характерын билэр. Тостоҕун дуу, тостуох. Во, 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 во. Дьиҥнээх бокса профессиональный көз. Америкалар оннук киллибит, если ты всю жизнь в пушистой кроватке спал, у тебя пуфик был, ты в мягких условиях рос, ты в профессиональном боксе ничего не добьешься. Он ну-ка ведь реально. Выживание. Ринга реально выживание. Реально характер он Жестко как сам, это угол тебе, Миша, ты что сюда приехал? Проигрывать приехал, что ли? Давай, соберись. Жестко как сам, да. Сжимай. Рахамбой биэрбитэ эти таджик умнубаппыт ити разжимай, разворачивай. Профилинга равно уһаатаҕын аайы тактическай былааҥҥа эмиэ олоруйан иһэр Раундтан эмиэ көрөбүт аха. То хайдах барарын. Бу хатанар эбит, маннык бар, онна маны маны көрдөрөн баран итинник кын барыта тактика. Ото соперникка хаһан биллибитэ? Бу буолара Полтора, ага, полтора месяца. Нормально вообще. Ити үчүгэй, ага, билбиппит, эрдэ билбиппит билимнен эрдэ үчүгэй. Холобура ник эрдэ биллэн баран соперник уларыйаалара ол эмиэ киһиэхэ уларытыы киллэрэригэр ыарахаттардаах. Ыарахан бу. Или под него дьарыктанабыт. Вот эмис конук уларыйаалар эми уже жарган эми. Холобура, под правшу билимнэ дьүт эмискэ уларыйаалар, левша булалар. Бутс, бире игровик, бире силовик, эми барыта атын-атын ба. Тобо бэлэмнэнии лааҕырыгар диэн буолар да, лагерь дэнэр бата. Ол онно Тренировочная, ага. сүрүн болҕомто туохха ууруллар дьарыкка. Дьарыкпыт бастаан чисто биир курдук туох физика, стата динамика иннини дьарыктааппыт. Именно эти на взрывную силу именно бу аҕыс лааҕыҥа кисэрбитте. Она эбиэ таххына диэн үчү бу панчер клуб ба, боксерский ба клуб. Она база барыта бар ба. Инструктора да есть, тренера по боксу да есть, онно бары көрө-көрө холобура вот Миша туспа расписаниелан баран инструктор ура вот физподготовка кene. Кene онно Мишаны көрөн баран дьарыгы эбии дьарыгы ыытар ба по физподготовке. Мин мин холобура бу манна удар ударканы хайыбын. Лапаннан ин сопернигин анализтыбыт. Более уже профессионально барар ба. Мин Филипптин уонна бу по физподготовке икки тренер. Онтон холобура спарринга түгэр арый уустуктардаах киирдэрдээҕэ эйиэхэ хайдаа. Онтон мен Уолтер кэлэн көмөлөһөр икки партнер разы үстүү раунд буолуо кире. Нормально. Ото спарринга холобура бу турар киин уларыйар дьара үчүгэй байыаха. Үчүгэй Ото элбэх профессионал бар олор. Бу да еще олор олор любительдер бу. Эми атын тиссерге. Онто бу отуртаатын Петя спарринг алаутын, он эми отояттын. Отоятын де. Петя улахан махтал. Атын отой ваш. Любитель раз видно. Более скоростной, он тоже про уже более... Но тохтеха плотность удар другая. Петя холбур хамар, атахка хыджар. Ара фишка тәбәх боксерский келин. Любители челнок, челнок, челнок атахка маны. Атын атын. Холобура, бу былырыын хаҥа төрүттэрнээдии вызов севера. Ону булаана эдэр оҕолор төһө маннык харахтара майгыта дьарыктыыр оҕолорго холобура ыйыталаһар диэн оҕолор бааллар. Ото бу олороллор ди көрөгө. Интириэһиргииллэр аа чөн. Дьарыктыыр оҕолорун подростктар эмиэ сразу бүтүспүттэрэ дии. Сразу бэтилер аха. Стабильно хас күүрбэччэ ну Дьарыктарын сөбүлээн кирин барбыттар эмиэ оннук Результат түрдээтэ. Тренер бэйэн холобургунан көрдөрөр булаан киирсээр эн кыайыгыттан кынаттаналлар да улаадьа. Быйылгы дети Азиятына биир уолбут үһүстээтэ международный турнирга иккис буоллулар результат үчүгэй. Мэккэ манан иһэрди. Хепка мотивация буолла. Дьэ оннуттан туох диэххэ да саха иһигэр киирсэргэ эппиэтинэс төһө маннык баттыыр диэн биир дойдулаахтары чугас дьонун кэлиэхтэрэ. Это былырыын уже просвещение наставник. Спокойно. Долгуйу наһаа Долгуйу наһаа. Наоборот, үчүгэй көмөлөһөр аха. Ханар онно бардаххына. Көмөлөһөр. Дьарыгы көрүөхпүт. Осойунан бу түмүктүүр дьарыктарга арый туох оҕус буолар да более түргэн соҕус дьарыктар буолаллар кэннии күннэрдэрэ. Постепенно от раунда к раунду хают. Бу раунд, короче, взрыв ты, это бу раунд чисто вроде тактика, бир удары оттачивает. Били любительская курдук бодох, любительская били общепринятый алты раунд бар, он взрыв ты, хайын уже ковка атын. Панчер боксерскай кулуупка кэлэммит Михаил Варламов эрчиллиитин устан эрэбит. Билигин кини күүскэ итийиэҕэ дьарык иннинэ бүгүҥҥү дьарыгын туһунан ырдатта. Кини Миша төрдүс профессиональный бойа буолар. Онно кини туралааччыта Салех Касим, Танзания боксера, Африка чемпиона 17 бойдаах профессиональный рингэҕэ. Онтон 11 кыайыылаах, 4 кыайтарыылаах, 2 тэннэһиилээх. Манна билигин дьарыгыттан быһа тардан көрдөрүөхпүт. Ортоконнаан хаҥырын иһиллэ артын. Разминка кэмигэр. О, локтевой, плечевой. По основным суставам пройдись хорошо. Побольше волны сегодня сделаем после передней. Раз, раз, два, вообще четко заходит. Это будет, наверное, работать. Раз, раз, ага, и в такой задней ручкой через руку его. Бац. Степ обязательно поделаем. Закручивать будем. Чуть-чуть с прямой же спиной. Бац, закрутим. Развитие добавим. Что, уже чувствуется, что турнир подходит? Завтра они прилетают же? Да? Да. Наш застрял, говорит, где-то в Европе. Айнары рахымбай. Африкадан когда не галлерде. Тохтарын атымбай. Прямых рейсов нету. Барыта через пересадку. Во, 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 альбахпай пересадка лылар. А ну и потом, а, четверг было. Ото холобура ти пресс-конференция ти медийнай өттүгэр холобура сылдьаллар дии. Улахан поездтарта иһинэ холобура манна хаха хэрийэр эмиэ оннук буолуо диэ. Да, обязательно. Пресска яаһын түһэрэ сылдьар киһиэхэ сүрдээх мэһэй буоллара буолуо диигин. А то онно билим хиджоппа. Это уже обязательно дело курдук. Процедура же. Часть игры диэн. Часть игры диэ курдук. Обязательно тугура тех надо, план на бой кэпсиэххин надо. Ну, сопернику көрөн баран эмиэ бой сахаланар бы уже. За кулисе уже көрөн баран ким Төбө иһигэр психология Во, Америка жестко развита. Ата биһиэхэ дьэ дьэ кэлэн эрдэ бу иккис эрэ төгүлэн ытылар. Ону инникитин өссө хайдан иһиэ диэн Интересно эти. Дьоннорго да үчүн спорт па. Ким кыайар, ким хайыр. Простой киһи да кэлбэт. Африка чемпиона кэлэр. Эми Африка чемпиона үчүөйду, биһи уолбут үчүөйду, эми дьоннорго да эми үчүөй Дохур өҥө сылдьабыт. Профессиональный бокса бу кэлин 5 сыл күүскэ хайдан иһэр буолар. Аха. Ол иннинэ кыралаан бараллар буолар. Любительская барыта үс раунднаах түргэн. Ата Филипп бэйэн тренер быһыытынан Михаилы боксерскай качестволарын ханныгын ордук чорботон этиэн. Ата самое туох ордоробун диэн тыынар. Боксерскай диэтэххинэ тыынар. Тыынан бүттэххинэ скорость сүттэҕинэ бүтэбит диэбитим. Пока, пока тыынара үчүгэй, скороһа баар, ол иһин баарбыт да, кисе дьабыт. А так сразу эппитим, ага, выносливый скороһын түстэҕинэ, выносливость түстэҕинэ нам здесь делать нечего диэбитим. А так, блин, скороһа баар, тыынар, он үчүгэй. Онно качество диэн бу бой буолар бытта. Ыарахан момент буолар, удар ылар. Ону дыханиетын барыта быстаалын быстаалын баран кини через не могу эми холбуур Характер. характерын холбуур он үчүгэй үлэлиир. Переломный момент боя диэн, да? Ага. Ата бу холобура түөрт бой оҥорорбутугар сорох соперниктарбыт холобура киһи үөрэтэригэр маннык материаллар суох буолааччылар. Ол оннук түгэн көрсө сатыырта. Это баллы. Үөрэтиигэ. Анализка. Ага, ону уже бой покажет им было. Ринг покажет тен кииребит, ону уже по ходу боя маннык тук-тук-тук тактикалыбыт. Она Хаама хүрүнэ стойкатын билиэххэ наада буолуо, правосторонний, левосторонний. Ону эппитим де Миша 300 бойдах любительская опыттах уже спортсмен ба. Онон үчүгэй. Кини уже тактикатын улахан аҥаарын бэйэтэ хайыр бардын. Ин корректировкалыыбын эрэ. Корректировкалыыбын, программатын хайыыбын, туох хайдах тугу аһыырын, хайдах дьарыктанарын, инструкторы уровень инструкторга этэбин бу скоростька, туох ловкостька үчүгэй дьарыктаныахтан наада диибин. Үлэлииллэр. Ото холобура бу маннык дьарыктарга бокса дьарыгар Проф походка разминка төһөн өтө булуохтаах Олох үчүгэй диэххэ. Үчүгэй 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 разминка аахтаах обязательно. Травма диэн вообще хох буолуохтаах Ответственность бөҕө. Биир тоҕо растяжение все уже на полную ляпипа. Олен үчүгэйдик разминкаланыахха надо обязательно. Растяжка, разминка, подводка, тейп, программа. Биһи блин программа вот лапы, тактика ринга, квадрат ринга. Обрезаем углы, работаем. Степы, развитие. Ну, чисто легкая работа. Тук-тук-тук-тук на, на тактике. А так до этого, конечно, железо было, кроссфит это, функционалка это. Пробокскоттон сүрүн туох туга булла дии сүрүн туох диэххэ оружие диэххэ да нууччалыы эттэххинэ күүстээх удар уонна үчүгэй тыыныы буолар. Күүстээх удар тыныы аха а то онон төбөнөн толкуйдуоххун наада. Мээнэ мээнэ күүскэ дайбы Шахматы мен киирэн баран охсуоккум Онон үчүгэйдик дьургайдаан, бэлэмнээн, албыннаан, тактикалаан просто маннык толкуй барар. Хайдах ханна барабын, хайдах охсобун диэн уголын уларытаан ба. Оннотон хас биирдии бойтан туох ылыллан иһэр опыт күүстээх. Ага. Проф, проф, проф опыт. Любительскай диэн үс раунд барыта темп, темп, темп. Профтарга маннык ыксыыллар, тохтууллар, ханнара темпалыыллар, кыччыыллар, барыта тактика. Ага. Ити тактика. Икки раунд аҕыс, аҕыс, икки бой аҕыс раундҥа аастыбыт те. Ону опыт бааталлыбыт. Уонна таһака боксаны таптааччылара былырыын Африка бөҕөстөрө хайдах бэлэмнээхтэрин көрдөхтөрө дьэ. Оннук үчүгэйдэр а. Орох дьоннор акклиматизация ааһаннар мөртөөн биэриэхтэрэ диэн ааттар оннук бота Ким да халыйбата Прикол. Наоборот напордур курдук. Наоборот напордуллар этэ. Шанин ба соперник быт этэ Вообще тыынар это. Алта раунд спокойно. Локтан бой. Оннуктааҕы түргэн интенсивный ба бой буолбут. Алта раунд это ол гынан олох. Ата кыйырды кыйдыбыт. Просто кини функционально олорбут олорбут этэ. Удар да ылбыта, оны көрдөрбөт этэ. Антон эппитэ удар ыллым диэн. Билигин еще еще уол кэлэр. Еще еще уже Икки поястаах, да, уже Танзания, икки Африка. поястаах уже чемпион кэлэр. Ата ник боксердар кэлэллэрэ шөй була хайдыы барарыгар Да дии. соперник уровень улаатын надо ба. Аха, онно холобура будущем эһи соперник талар эһиэхэ даҕаны этии киллэрэллэригэр үчүгэй бу табыгаста. О, бу Африка чемпионун кыайа дьибитэ. Обязательно. Давай киирсиэххэ диэн да. Ага. Оны бу титулга уже киссебитте. Кубок стран содружества диэн да. Онон тати холобура бой талыытыгар кэпсэтиилэр хайдах баралларый? Сорох дьонно билбэттэр буну быһааран этиэххэ хата. А, эти барыта промоутердар, промоутердар, менеджердар үлэтэ бара турар. Ким ким кисери, ким ханнык рейтинга турары, рейтинг бар де. Боксер. Мяны ки кирен бу титулга кисебин диэбет кыйын. Хаста хаста бой аһыахтаах рейтинга бар буолуохтаах. По этапно диэн. Во во во. Миша холобура топ-3 России кирде профессионалларга. Ол иһин титулга ин кисен хөп. Онно биһиги онно баран аҕыс раунд кииристэхпит Онно рейтинг рейтинга баар уолаттар Все, Миша, сейчас бой с тенью, раунд. Бой с тенью. Приготовились. Дальняя дистанция, разведка. Бокс. Смотри, контролируй, фокус. Да, после атаки ушел. 20 секунд на дальний еще. Боксерский крест, боксерский крест, вспоминай. Хоп-хоп-хоп, хорош. Этажи, вот. Дан-дан-дан-дан-дан. Нырок не забывай, нырок не забывай. Помни, обязательно подныривай, подныривай. Во. Дэ, күндү көрөөччүлэр уонна барыгытын ахсынньы 14 күнүгэр Өрөгөй спорт комплексыгар Вызов Севера бокса биэчэригэр ыҥырабыт. Уолаттарбытыгар кэлэн ыһытаан-хаһытаан күүс-көмө буолуҥ. Оннуттан өйөбүл буолуохха диэн ыҥыра тылын этиэхпин баҕарабын. Билиэттэр МОС приложениеҕа, ону таһынан Проспект, Айсберг уонна Туймаада атыы-эргиэн дьиэлэригэр атыыланаллар. Онон кэлиҥ, саха профессиональнай боксата үрдүк таһымҥа сайдыытын бары бииргэ түстүөххэйин диэн ыҥырабын. Бүгүҥҥү дьарыктар оттон толору туруоруллубут сыалын сүттэ да Михаил. Аха, бой астыбыт. Аҕыс раунд түллээтибит. Тем көтөхтүбүт. Моменнары хаятыбыт, отработкалаатыбыт. Киһибит тустар буоллаҕына хайдах хайыыбытый диэн. Уонна туох тактика эргитэбит па. Атахха ууран баран смещениелаах охсобут. Тем көтөхпүппүт. Отработкалаатыбыт, это подводка это. Тугу дьарыктаабыппытын просто шлифовкалаастыбыт. Блин, оннук па. Кыра кыра күн хаалла, просто кондиции тутуохха надо. Во, кондиция тута сылдьабыт. Блин, кыратык заминкалыыбыт, кросик, яһын көрөбүт, уонна растяжка. Хватит. Батта. Кылгас интенсивный дьарык буолта. Дьарык үчүгэй. Ыйаһын эмиэ нормально. Улаханы үппэккин да? Тэрдэттэн оҥорой. Икки килэ, үс тиискэ буола нормально. Дьарык икки килэ спокойно бар. Или он по преимуществу. Онон профессионалларга хаамый үчүгэйэ туох буолар. Биирдэ яһыннанан бараҥҥын восстановись буоларга бириэмэ бэбэриллэр. Куккова. Россия купот хасырды яһыннан бараҥҥын дневной сессия буолла раз икки чааны бэтилэ барабын. Неделя. Неделя не бай. Я тут. Четвертьфинал керек хас неделяга диэхтэрнэн. Неделяны быһа биир яһаны тутан Күнэ яһан кытта Манна бир бац бац бит дело. Бир бой. Бир бой. Онон отон үчүгэй. Да, онно Филипп ыҥырыы тылгын этэрэ көрөөччүлэргэ ахсынньы 14 күнүгэр Өрөгөй спорт комплекска вызов севера. Бары кэлиэхтин надо. Уолуттар киселлер, соперниктара ыарахан баайалар, поддержка надо. Бар, кэлин поддержкалаан. Михаил оннуттан бүгүҥҥү дьарыккыттан бэйэн төһө астынныгыный, туруккар, оттон эбиллиин биһи харахпытыгар бараҕаллар. Оннуттан бүгүҥҥү дьарыккыттан төһө астыммыккын Уопсайынан цикл. Бу кэм еще атакаста. Ыйааһыным еще барда. Онто баргытын он түбүс жекап кынгырабын. Еще күстээх качественная техничная кисилер буолуохтар. Да, ити курдук доҕоттор. Оннуттан профессиональный бокса хаһырыйар сайда туруутугар уолаттар сүҥкэн кылааты киллэрэ сылдьаллар. Бу уолаттара батыһаннар таһаҥа аттар үүнэн хайдан такыахтара. Оннуттан вызов севера өссө үрдүк таһымҥа такыа. Дэ, күндү көрөөччүлэр, саха спордун сүгүрүйээччилэр, ол курдук оттон кэлэммит, бэт тэттик биэриини эһиэхэ анаан бэлэмнээтибит. Боксердарбыт хайдах бэлэмнэниини ааһа оннуттан ахсынньы 14 күнүгэр бука барыгытын Өрөгөй спорт комплексыгар күүтэбит. Саха уолаттарын кэлэн өйүөххэйиҥ уоннаттан спорт бырааһынньыгын көтүнүөххэйин диэн ыҥырабын. Салгыы аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.